Уе зӕр хорз. Фарнон бадзурӕд, абон у тъӕнджы мӕй дыууынӕм бон. Изӕры рӕстӕг йӕ бартӕ райста, эфиры рохтӕ та райста мах Къутӕрты Аида ӕмӕ Моргуаты Лада. Мах бацархайдзыстӕм, цӕмӕй йӕ рӕстӕгыл афӕлгӕсӕм ӕмӕ цымыдисаг цауты тыххӕй радзурӕм. 2009 азӕй тъӕнджы мӕйы дыууынӕм боны бӕрӕг кӕнӕм Республикӕ Хъырымы бон. Фӕткмӕ гӕсгӕ ацы бон адӕм ӕвдисӕн вӕййынц райгуырӕн бӕстӕмӕ сӕм уарзондзинад ӕмӕ сӕрыстыр ӕнкъарӕнтӕ чи равзӕрын кӕны, бӕрӕгбоны ахӕм мадзӕлттӕн. Фӕлӕ ма ацы бон ӕцӕг алы азты дунеимӕ Уӕрӕсейы ӕрцыд азфысты баззайгӕ бирӕ цаутӕ. Афтӕ, 1135 азы Лондоны, Уӕрӕсе, Великобритани, Франци, Австри ӕмӕ Пруссийы конференцийы цы уынаффӕ рахастой, уымӕ гӕсгӕ Бельги сси ӕнусон нейтралитетмӕ паддзахад. Аивтой йӕ 1925 азы фыццӕгӕм дунеон хӕсты фӕстӕ. 1893 азы та шотландиаг физик ӕмӕ химик Джеймс Дюар йӕ лекцийы рӕстӕг равдыста йе рхъуыдыгонд мигӕнӕн. Йӕ диссаг уый мидӕг ис, ӕмӕ дзы бӕрзонддӕр кӕнӕ ныллӕгдӕр температурӕйы хомаг дарӕн ис дӕргъвӕтин рӕстӕг. 1904 азы та фӕзындысты йе рхъуыдымӕ гӕсгӕ фыццаг термостӕ. Уыдон дунейы хабӕрттӕ сты, фӕлӕ Уӕрӕсейы та ацы боны цӕг 1609 азы Мӕскуыйы раргом кодтой паддзахы уынаффӕ Азовы флот саразыны, стӕй Белгороды Мосевскы фсады хӕстон разамонӕг ӕмӕ дипломат Борис Шереметьевы ӕфсад саразыны тыххӕй. Айда мӕнмӕ та цымыдисаг фӕкаст 1714 азы дыууынӕм январы Петр Фыццӕгӕм цы бардзырд рауагъта, уый. Куыд загъта, афтӕмӕй бонджынтӕй ахуырмӕ чи нӕ тырныдта кӕнӕ ӕфсӕддон службӕ кӕнын кӕй нӕ фӕндыд, уымӕн бар нӕ уыд бинойнаг ӕрхӕссынӕн. Диссаг, фӕлӕ ма гъер мах рӕстӕджы уымӕй бирӕтӕ нӕ фӕтӕрсын кӕндзӕн, цыма фӕдӕм нӕ кӕсы уӕдӕ. Цӕй уый дӕр хорз, фӕлӕ нӕ дзуринӕгтӕм рахизӕм йӕ рӕстӕгыл. Куыд загътам, афтӕмӕй 1990 фыццӕгӕм азы тъӕнджы мӕйы дыууынӕм бон Хъырымы сарӕзтой референдум. Уым цӕрджыты фылдӕр хай, 93% схъӕлӕс кодтой, цӕмӕй республикӕ ногӕй суа автономон. 2009 азы та сфидар кодтой республикӕйы бон. 2014 азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путин Хъырымы разамынд ӕмӕ Севастополы мэр бафыстой бадзырд, Хъырым Уӕрӕсейы Федерациимӕ хаст кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл. Хъырымы ног истори чи фыссы, уыдонимӕ сты ирон адӕм дӕр. Бирӕтӕ дзы райгуырдысты ӕмӕ Хъырым дӕр куыд Ирыстон, афтӕ нымайынц сӕ райгуырӕн бӕстӕйыл. Ир арӕх фембӕлынц ӕхсӕнад Аланийы. Бирӕ азты йын разамынд лӕвӕрдта Хъырымы сгуыхт архитектор Саулаты Валерий. Бӕрӕгбон агъоммӕ йемӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алиса. Дзырдтой, Ирыстоны адӕм Хъырымимӕ куыд баст сты, ууыл. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй 2014 азы Киевы ӕрцыдысты Майданы цаутӕ, ӕмӕ нӕ алцыдӕр тынг тыхсын кодта. Мӕты мӕ сагъӕсы бафтыдыстӕм, хъуыды кодтам Хъырымы адӕмы хъысмӕтыл, фӕлӕ уӕддӕр ӕнкъардтам ӕххуыс. Уӕд ӕз мӕхӕдӕг уыдтӕн Хъырымы ирон ӕхсӕнады сӕрдар ӕмӕ ӕдзухдӕр бастдзинад дардтон республикӕйы разамындимӕ. Уыдон дӕр ныл тынг тыхстысты ӕмӕ сӕ цӕст дардтой нӕ хабӕрттӕм. Цыбыр рӕстӕгмӕ референдум кӕй сарӕзтам, уый дӕр нын, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ мӕм кӕсы ӕмӕ Хуыцау ӕххуыс кодта. Арӕх фӕфӕрсынц, куыд цыд референдум, зӕгъгӕ. Ӕргомзӕрдӕйӕ зӕгъын, ахӕм разӕнгарддзинад ӕз ӕндӕр ӕвзӕрстыты никуы федтон. Уымӕн ӕмӕ уыцы хъуыддаг адӕмӕн тынг ахсджиаг уыд, ӕмӕ-иу суанг коляскӕйы чи бадт, уыдон дӕр-иу хъӕлӕс кӕнынмӕ сӕмбӕлдысты. Референдумӕй дыууӕ бон раздӕр та ам театралон фӕзыл Хъырымы цӕрджытӕн баххуыс кӕнынӕн сарӕзтой митинг. Ӕртӕ КАМАЗ-ы уӕлӕмхасӕн уӕрдӕттимӕ араст сты Хъырыммӕ гуманитарон ӕххуысимӕ. Мах сӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Цы хабӕрттӕ цыд, уым хъуыд граждайнаг уӕззау зонд равдисын. Ӕмӕ йӕ мах дӕр ӕвдыстам. Фарстой-иу нӕ, ома, Украинӕйы ныхмӕ стут? Ӕмӕ-иу сын загътой, ӕз нӕ дӕн Украинӕйы ныхмӕ, уый у адӕмы фӕндон, ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнӕм, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй адӕмы 90%-ӕй фылдӕр схъӕлӕс кодтой фӕстӕмӕ Уӕрӕсеимӕ баиу уӕвыныл. Уый уыд стыр бӕрӕгбон ӕппӕт адӕмӕн, канд Хъырымы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма иннӕтӕн дӕр. Фӕскадры цы раныхас баззад, уым Саулаты Валерийы раныхасӕй бӕрӕг уыдис Фыдыбӕстӕ, национ хӕзнатӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзагӕн цы стыр аргъ ис, уый. Алы фӕлтӕры минӕвар дӕр сӕ хъуамӕ хъахъхъӕна. Ӕмӕ бӕлвырддӕр мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй тас ын у бонӕй-бонмӕ мынӕгдӕр кӕнынӕй уымӕн ис йӕхи аххосӕгтӕ. Мадӕлон ӕвзаджы къӕбиц афтид у, зӕгъгӕ, нӕ зӕгъдзыстӕм. Уымӕн ӕвдисӕн цы литературон уацмысты сыфтӕ рафӕлдахӕм, уыдон. Фӕлӕ ӕвзаг дих кӕны хуымӕтӕг адӕмон ныхасыл ӕмӕ литературон нывӕфтыд ӕвзагыл. Ир дыккагӕй парахатӕй пайда кӕнынц нӕ фысджытӕ. Адӕмон ӕвзаг та у хуымӕтӕгдӕр. Пайда дзы кӕнӕм уынгты, транспорты, бинонты хсӕн. Уыимӕ нӕ фӕрӕдидзыстӕм, хуымӕтӕг ӕвзагӕй дӕр се ппӕт парахатӕй кӕй нӕ пайда кӕнынц, уый. Цӕй мидӕг ис уымӕн йӕ аххосаг, уый ӕвзарӕм нӕ равдысты уазджытимӕ. Уыдон та сты не мкусӕг журналист Хетӕгкаты Зӕлинӕ, стӕй ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Касаты Асланбег. Уе зӕр хорз! Кӕй зӕгъы хорзы хорз. Кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Мӕмӕ гӕсгӕ нын цымыдисаг ныхас рауайдзӕн, уый тыххӕй ма абон нӕ ныхас цӕмӕ гӕсгӕ сывзӕрдис, афтӕ къордӕй бадтыстӕм, ныхас кодтам ӕмӕ нӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ диссаг фӕкаст. Горӕтаг адӕм ирон нау дзурынц, ома горӕты схъомыл сты, горӕтаг скъолаты ахуыр кодтой, фӕлӕ ӕфсӕрмы кӕнынц иронау дзурыныл. Уыдонӕй мӕмӕ гӕсгӕ Зӕлинӕ иу ды дӕ. Раст зӕгъыс, Лада, ӕцӕгӕйдӕр мӕхицӕй йӕ зонын ӕмӕ мӕхицӕй йӕ бавзӕрстон уыцы комплекс. Уый тыххӕй ма чысылӕй дӕр ма йӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ ме мгӕрттӕ чи сты, хъӕутӕй чи уыдысты, уыдон сӕрибарӕй дзырдтой иронау ӕмӕ сӕ афтӕ ныхасы уаг ӕвӕццӕгӕн. Да, ныхасы уаг уыди тынг аивад. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзаджы уд уый мидӕг и. Аслан, дӕумӕ та куыд кӕсы? Тынг хорз. Амонӕджы рохтӕ райста Зӕлинӕ. Кӕсут, ер хъуыддаг цӕй мидӕг и. Мӕнӕ Лада куыд загъта, ӕвзагӕн ис ӕртӕуылӕн литературон, хуымӕтӕг ӕмӕ аив литературон. Се ртӕ дӕр хъӕугӕ сты, фӕлӕ абон фыццаджыдӕр горӕты цӕрджытӕ иронау дзурын сӕ фӕнды, уый тыххӕй дуне куы рфӕлдӕха, уӕддӕр ма иннӕрдӕм ничи рафӕлдахдзӕн, ӕз ӕй зонын, фӕнды сӕ дзурын. Фӕлӕ цӕуылнӕ у сӕ бон дзурын? Искӕй куы фӕфӕнды дзурын, горӕты аххосӕгтӕм гӕсгӕ, уӕд ыл не мбӕстонтӕ йын кӕнынц худгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ зӕгъыны бӕсты ӕри-ма мын фӕткъуы, куы фӕзӕгъы ӕри-ма мын фӕткъуы, уӕд ыл худын нӕ фӕхъӕуы, фӕлӕ дӕ худ дӕхи мидӕг бауром ӕмӕ йын уый фӕстӕ бацамон, куыд раст у, уый. Уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕг дӕн уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ алы адӕймаг дӕр ахуыргӕнӕг у йе мбалӕн, йе мбӕстонӕн. Зӕгъӕм, ӕфсады хӕстоны, ӕфсӕддоны ӕхсын куы нӕ сахуыр уаид, никуы сахуыр уыдзӕнис. Фыссӕгӕн литературон домӕнтӕ, нормӕтӕ куы нӕ бацамонай, уӕд дзы фыссӕг никуы рауайдзӕн. Ирон ӕвзаг кӕй фӕнды сахуыр кӕнын, уымӕн ӕххуыс куы нӕ уай, цӕмӕдӕр гӕсгӕ англисаг ӕвзаг кӕнӕ немыцаг кӕнӕ ӕндӕр цавӕрдӕр фӕсарӕйнаг ӕвзаг куы фӕахуыр кӕнынц, уӕд ын чи, чи ницы мбары, уый дӕр ма йын фӕамоны цыдӕртӕ, фӕлӕ мӕсыг хидурӕй фӕхӕлы, дзӕгъӕлы нӕ баззад, ӕмӕ ӕххуыс кӕнын фӕхъӕуы. Худын худгӕ радӕр кӕны. Фӕлӕ цӕуыл фӕхуды, йӕхӕдӕг дӕр нӕ зоны. Смех без причины, признак дурачини куыд баххуыс кӕнын фӕхъӕуы. Уый иу хабар. Иннӕ хабар та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолатӕ. Абон афтӕ куы фӕзӕгъынц, ӕвзаг бинонтӕй цӕуы, куыддӕртӕй цӕуы, ӕнӕмӕнг, ӕвзаг бинонтӕй цӕуы. Фӕлӕ уӕд ахуыргӕнджытӕ та цы хъуамӕ кусой? Ахуыргӕнӕг мызд исы уый тыххӕй, цӕмӕй сывӕллоны бинонтӕй уӕлдай ноджы хуыздӕр ахуыр кӕна. Фӕлӕ кӕцыфӕнды скъоламӕ куы бацӕуӕм, абон ӕмбӕхсинаг никӕмӕй у, уӕд сывӕллӕттӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕ сӕ фылдӕрӕн сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сты нывгонд. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ, дам, ирон ӕвзаг Елхоттӕй дӕлдӕр нӕ хъӕудзӕнис царды, фӕлӕ мӕгуыр сӕ бон, Елхоттӕй дӕлдӕр ма Иран дӕр ис, ставдуртӕ дӕр уым сты нырма. Ӕмӕ сын нӕ хъӕуы, мӕнӕ англисаг ӕвзагӕй куыд вӕрынц бӕрӕггӕнӕнтӕ, заслуженно куыд фӕзӕгъынц, бакусай ӕмӕ дын бӕрӕггӕнӕн, ам дӕр афтӕ хъӕуы вӕрын. Уымӕн ӕмӕ йӕ англисаг ӕвзаг ӕцӕгӕйдӕр чи зоны ӕмӕ йӕ царды макуы бахъӕуа. Макуы, фӕлӕ ирон ӕвзаг хъӕуы. Ам мӕм Зӕлинӕмӕ ис фарст. Ды иронау дзурын, хорз дзурыс, ныхӕстӕ дӕр дын фаг кӕны, фӕлӕ дӕ чи сахуыр кодта, дӕ бинонтӕ ӕви скъолайы, ӕви дыууӕ иумӕ? Дыууӕ иумӕ, Лада. Уый тыххӕй мӕ мӕ бинонты мидӕг дӕр иронау дзырдтам. Скъолайы дӕр тыхджын группӕйы уыдтӕн ирон ӕвзагыл. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ фӕлтӕр кодтам, чи уыд дӕ ахуыргӕнӕг дӕуӕн? Сланова Мадина Таймуразовна. Такая директор чи уый? Да, о. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыды кӕнын мӕ фӕлтӕры иттӕг уыди ӕмӕ кадджын уыди иронау дзурын. Ӕртӕккӕ дӕр афтӕ у. Мӕ фӕлтӕртӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕфсӕрмы кодтой. Абон мын йӕ къласимӕ ӕмбӕлын куы райдыдтам, уӕд нӕ фембӕлдтыты дзурынц иронау. Махӕм дисӕй фӕкӕсын, ӕз загътон, сымах бындӕр иронау нӕ дзурут, уый тыххӕй ӕмӕ уӕ никуы фехъуыстон иронау дзургӕ. Ай дӕ Ирлада дӕумӕ гӕсгӕ, махмӕ мах рӕстӕджы нӕ зоны, рафыд куыд зӕгъон, ӕз хъӕуы хъомыл кодтон, мах-иу дӕр иронау дзырдтам, ӕз зӕгъдзынӕн, уый мӕ горӕтмӕ куы рацыдтӕн, уӕд та ӕз уырыссагау дзурын фсӕрм кодтон, мӕн ӕмӕ дӕр рӕсугъд уырыссагау дзурынц, мӕ кӕм акцентӕй, кӕм мӕ здӕхт заманхъуйлаг здӕхтмӕ дӕр дзырдтон, уый дӕр кӕмдӕр, уымӕй дӕр мӕнӕ Зӕлинӕ куыд загъта, комплекс, зӕгъгӕ, ну, афтӕ мын уыдис. Фӕлӕ гъер мӕнӕ цӕй кой кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ, цалынмӕ бӕлвырддӕр нӕ ныхас нӕ райдыдтам кӕн, уӕд мӕнӕ ис махмӕ ӕрфарст, нӕ горӕт цӕрджытӕ фарста мер цы сӕтты адӕмы ныфс ирон ӕвзагыл дзурынмӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ ма йын бакӕсӕм нӕ режиссертӕ. Мӕ дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ йеддӕмӕ сын цы сӕ сӕтты? Кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ нӕ дзурынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг куы сӕ фӕнда, уӕд сахуыр кӕндзысты, фӕлӕ бирӕ бирӕ зивӕг кӕны уымӕ. Иннӕтӕм гӕсгӕ уырыссагау дзурынц иннӕтӕ дӕр, ӕмӕ уыдонӕй пример исынц. Ирон ӕвзаг куы нал уа, уӕд ирӕттӕ дӕр нал уыджын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ цӕуылнӕ ахуыр кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ? Ахуырӕй сӕ нӕ кӕнынц. Уымӕн зын дзуапп кӕнӕн уый тыххӕй ма сӕхи хъуыды уыдонӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕй фӕнды исахуыр кӕнын фӕлӕ желание дӕм куы фадат ӕддӕр хъуамӕ тух гыццыл дӕр хъуамӕ дисциплинӕхт ахуырӕй кӕнын. Бирӕтӕ ӕфсӕрмы кӕнынц, уымӕн ӕмӕ ам горӕттӕгтӕн сӕ ныхасы хъӕд фылдӕр урсаггонд у, ӕмӕ сыл иннӕтӕ худгӕ кӕнынц, иронау куы фӕдзурынц, уӕд. Кӕмӕндӕр сӕ ныййарджытӕ дӕр нӕ дзурынц, ахӕмты дӕр бирӕ зонӕм, сӕ чи сахуыр кӕна, ахӕмтӕ нӕ. Стӕй ӕз мӕхӕдӕг хъӕуы ахуыр кодтон Мызуры-мӕ, махмӕ урссаг группӕтӕ нӕ уыди ирон ӕвзагӕй. Ома, зоныс иронау дзурын нӕ зоныс, иуылдӕр иу группӕйы ахуыр кодтам. Горӕтмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд ӕй горӕты базыдтон, урссаг группӕ дӕр сын кӕй у, уый. Уый тыххӕй мӕ сӕ бинонты хӕдзары хсӕн иронау ничиуал ныхас кӕны. Ӕз ма хъуыды кӕнын, мӕхӕдӕг дӕр ахуырдзаумӕ куы цыдтӕн, уӕд ис нӕм уырыссаг группӕ, ирон группӕ дӕр, фӕлӕ бирӕ, бирӕ хатт фехъуыстон. Нӕ сӕ мадтӕ, сӕ фыд загътой, цӕмӕ сӕ хъӕуы ирон ӕвзаг. Афтӕ сӕ февзаг, уый тыххӕй мӕ хӕдзары сӕ се взагы уарзондзинад цы у, нӕ мӕнӕ адӕймаг йе взаг куыд хъуамӕ уарза, уый сын не мбарын кӕнынц. Алыхуызон программӕтӕ дӕр бӕргӕ и, фӕлӕ бирӕты сӕхи нӕ фӕнды ахуыр кӕнын. Ӕз зонын ахӕм мадӕлты, ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты ирон ӕвзаджы уроктӕ сын куы вӕййы, уӕд уыцы бонты сӕ сывӕллӕтты хӕдзары ныууадзын. Чуть сын нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ сывӕллон уӕлдай хатт чиныгы сӕрмӕ ӕрбада ӕмӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕна, ӕмӕ иронау кӕса ӕмӕ йемӕ гыццыл ӕрбадой ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр исты базоной. Нӕ сӕ фӕнды. Цӕмӕй иронау сдзурой, уый тыххӕй архайын хъӕуы, уый тыххӕй кӕсын хъӕуы, ботыхсын кӕнын хъӕуы гыццыл адӕймагӕн йӕхи. Цы нӕ фӕнды. Бон Аслан цӕй кой кодта, нӕ Асланбег, зӕгъгӕ, Елхотӕй дарддӕр никӕй хъӕуы дӕр уый кой кодта, ома ууыл бадын хъӕуы, кусын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ проблемӕ цӕй мидӕг иу зонут, абон цӕгӕй дӕр ӕмбӕхсинаг никӕмӕн у, никӕмӕй у. Ирон ӕвзаг фӕцудыдта. Мӕнӕ куыд зӕгъынц, сӕфы, мӕлы, уыдон бабусайы ныхӕстӕ сты. Нырма бирӕ сты, бирӕ нусты цӕрдзӕнис, уыцы литературӕ нырма бабын кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ӕвзаг фесӕфа. Фӕлӕ абон фӕцудыдта. Ирон ӕвзаджы чингуытӕ чи сты, уыдон хорз сты се ппӕт дӕр, фӕлӕ сӕ фенцондӕр кӕнын хъӕуы. Мӕ мын куы фӕзӕгъынц, мӕ сбад мӕ фенцондӕр кӕн. Мӕ уӕд чи хъуамӕ ӕнцондӕр кӕна, чи сыл кусы, уыдон та цы хъуамӕ кӕной? Зӕгъӕм, ӕрӕджы ахӕм кӕцы кълас уыди, нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ дзы иууылдӕр уыдысты ӕрбайсгӕ дзырдтӕ, хӕслӕвӕрды иууылдӕр. Там автономон, автомобилмӕ, ахӕм бирӕ цыдӕртӕ. Мӕ дзы хӕслӕвӕрд. Зӕгъ, дзырдтӕ иронау. Автомобиль. Куыд ӕй хъуамӕ зӕгъ, автомобилон? Зӕгъдзӕни хӕдтулгӕ. Ну, уый куы зонауд, фӕлӕ иууылдӕр зӕгъ нырбасгӕтӕ, дохтыр, куыд ӕй зӕгъдзынӕ иронау? Дохтыр у, доктор, дохтыр, дохтыр дӕр ма доктор дӕр уырыссаг дзырдтӕ сты. Ӕмӕ уыдоныл дӕр ахъуыды кӕнын фӕхъӕуы. Ныййарджыты дӕр бамбарӕн ис. Ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ дзы вӕййы ӕмӕ кӕуынмӕ рцӕуы. Ӕмӕ йӕ ныййарӕг куы нӕ зона, уӕд ын цы хъуамӕ кӕна, фӕлӕ йӕ Аразын хъӕуы ахуырдзау нӕ ныййарӕгӕн. Ме ныййарӕг куы мбара, уӕд ӕй йӕ хъӕбулӕн дӕр бамбарын кӕндзӕн. Фӕлӕ ныййарӕг цы хӕслӕвӕрд не мбара, уый сывӕллон дӕр нӕ бамбардзӕн. Уымӕн ӕмӕ мад ын зӕгъын, фӕлтау дыууӕ райс, ныууадз ма дӕхи дӕр ма тухӕнӕй мар, мӕн дӕр ма тухӕнӕй мар. Цӕмӕ дзы хъӕуы сывӕллонӕн ӕмдзӕвгӕ дӕттын, авд куплеты, Дӕлӕ дыууӕ ныхасы бабӕттын йӕ бон куы нӕ у, уӕд дзы авд куплет цӕмӕ хъӕуы? Уыдӕттӕ фӕцыбыр кӕнын хъӕуы. Ӕвзаг хъуамӕ суа модӕ. Ӕвзагӕн абон модӕ куы нӕ скӕной, ӕвзагыл кӕм ни? Мӕнӕ мӕнӕ ам мӕнӕ ам цы уый модӕ нӕу. Стӕй ирон проблемӕтыл куы фӕдзурынц, мӕнӕ ам дӕр, хицауады хсӕн дӕр, телеуынынады дӕр, уӕд ыл иронау дзурын хъӕуы. Мӕ кой куы кӕной, мӕ ирон кой, мӕ ӕвзӕр кой, уӕд ме взӕры кой иронау кӕнын хъӕуы. Ердын чидӕр класс сӕвӕрдзӕн, чидӕр дын дӕр цъыфтыл бакалдзӕн иннӕрдыгӕй. Ӕз уымӕй нӕ нарт фӕуыдзынӕн, нӕ мӕллӕг. Ӕмӕ ирондзинадыл хъӕуы дзурын иронау, кӕуыл хъӕуыл та уырыссагау. Мах фӕзмынӕм зындгонд адӕмы, нӕ спортсменты, музыкантты ӕмӕ раджы Ног азы бӕрӕгбон куы кодтам, уӕд нӕм уыдис Таймӕзты Мадинӕ ӕмӕ афтӕ загъта, куыд ӕм ӕй бамбӕрстон, иронау ныхас кӕнын хъӕудзӕнис, уӕд дам сразӕнгард дӕн ӕрбацӕуынмӕ. Уый тыххӕй мӕ дам мӕ фӕнды, цӕмӕй иронау дзурӕм. Мӕхи дӕр дам фӕнды фылдӕр иронау дзурын. Ӕмӕ ма дарддӕр мӕ фарст ӕрдӕбон ӕрфарсты иу лӕппу загъта афтӕ, цӕмӕ дам сӕ хъӕуы ирон ӕвзаг, ома бирӕтӕ афтӕ фӕхъуыды кӕн, цӕмӕ йӕ хъӕуы мӕ кӕстӕр ирон ӕвзаг кӕнӕ цӕмӕ мӕ хъӕуы ирон ӕвзаг. Уымӕ гӕсгӕ мӕ сымахмӕ ис фарст. Ме рмӕны мӕ айдӕй цӕмӕ хъӕуы, уый бамбӕрстат, махӕн нӕ куыст у. Зӕлинӕ, дӕу цӕмӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? Аслӕнбег дӕуӕн цы радта ирон ӕвзаг? Мӕн ирон ӕвзаг хъӕуы уый тыххӕй ма мӕ ис ахӕм бӕллиц, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ дзурой сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ӕрмӕстдӕр ирӕттӕм фӕзӕгъынц мадӕлон ӕвзаг. Мадӕй цӕуы ӕвзаг. Ахуыр сӕ кӕныс дӕ кӕстӕрты цыппар сывӕллоны мад Зӕлинӕ? Ахуыр сӕ кӕнын, фӕлӕ ахӕм хабар разынди, ӕмӕ ӕз куы ахуыр кодтон, уӕд бирӕ азты фӕцардтӕн иннӕ горӕты. Ӕмӕ Фӕцалх сты уымӕн дӕр ӕвзагыл. Уыдон дӕр фӕцалх сты ирон ӕвзагӕй, ӕмӕ нӕ цуры дзырдтой уырыссагау. Мӕ уый тыххӕй уыдонӕн дӕр тӕккӕ тынг комплекс. Ӕмӕ мӕм иу ныхас ис, ӕй дӕ хъуыдымӕ кӕныс, куы рцыдтӕн Мӕскуыйы, уӕд ӕппӕлыдтӕн, зӕгъгӕ, иу ахӕм кадджын мадзал уыдыстӕм ӕмӕ дзы бӕрнон адӕм ӕмӕ дыууӕ сывӕллоны, сывӕллӕттӕ иуыл авд азы, сӕ мыггаг мӕ ферох, кӕд Кумалагов, на Хуссар Ирыстонӕй. Ӕмӕ дыууӕ сывӕллоны иронау дзурынц кӕрӕдзимӕ. Нужна сывӕллӕттӕ кӕй сты, ӕвӕццӕгӕн, сӕ исчи цӕгатӕй кӕнӕ хуссарӕй йемӕ ӕрбаласта. Мӕ иу нӕлгоймаг мӕ кӕстӕртӕ, дам, сты. Мӕ зӕн ссӕугӕ, ома искӕцӕй ӕрбацыдут Ирыстонӕй, мӕ дам, на Мӕскуыйы цӕрӕм. Сывӕллӕттӕ Мӕскуыйы райгуырдысты, о, Мӕскуыйы райгуырдысты. Мӕ зӕн ныл хорз дзурынц, мӕ дам, мах бинонты хсӕн дзурӕм ӕдзух иронау. Ӕрмӕст мадӕй аразгӕ нӕу, цӕмӕй иронау дзура бинонты хсӕн. Мад, фыд, нанатӕ, дадатӕ. Ныртӕккӕ та бирӕ нанатӕ ӕмӕ дадатӕ иронау нӕ дзурынц. Нӕ дзурынц, уырыссагау дзурынц. Ис ахӕм уавӕр. Лада, ноджыдӕр ма мӕ цы фӕндыди зӕгъын, уый диссаг куыд нӕу, ӕмӕ нӕ уарзондзинад мадӕлон ӕвзагмӕ фидардӕр кӕны райгуырӕн бӕстӕйӕ дард куы вӕййӕм, уӕд. Ой, о, уый ӕнӕмӕнг афтӕ у. Ерман ӕрдӕбон Аслан модӕй кой скодта ӕмӕ загъта, ӕрмӕстдӕр телефонты ис, нӕ интернеты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд Аслан, ды дӕхӕдӕг кусыс ӕрыгӕттимӕ дӕр, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уыцы Ерманы интернеты цы видеоӕрмӕджытӕ дӕр баппарынц, уыдон дӕр нын кӕмдӕр ӕххуыс не сты, уӕддӕр уымӕн мӕ ныртӕккӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй рекламӕ дӕр иронау райдыдтой исын. О, чи зоны, мӕ фылдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ дзы лайктӕ кӕй хонӕм, уыдон фылдӕр кой уӕд, уый уӕддӕр уымӕ бӕллӕм иуылдӕр мӕ популярон уӕм, мӕ адӕмы ной, мӕ мӕнӕ ӕз дӕн, зӕгъгӕ. Ӕз демӕ разы дӕн, Аидӕ, демӕ разы дӕн. Фӕлӕ уыцы чысыл видеороликтӕ чи сты, уыдон иронау куы вӕййынц, уадз ӕмӕ рӕдыдтытимӕ уой, уадз ӕмӕ сыл кӕуын хъӕуа, фӕлӕ уӕддӕр цӕуынц иронау. Мӕ иу иннӕмӕ гӕсгӕйӕ фӕхуыздӕр уыдзӕнис йӕ уавӕр. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ ацы дон доны тыххӕй куы дзурӕм, дӕуӕн, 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 мах ӕртӕ дӕр ирӕттӕ стӕм. Ирӕй цыппӕрӕймаг ирондзинадмӕ бар чи нӕ бар дары, уымӕн уӕлдайдӕр нӕу. Мӕ уӕд мах не хсӕн хъуамӕ иронау дзурӕм доны тыххӕй. Фӕлӕ нӕ цӕмӕй еу циу бамбара, уый тыххӕй мах цыппарӕй дӕр рахиздзыстӕм цавӕрдӕр ӕндӕр ӕвзагмӕ уырыссаг уа, кӕнӕ ӕндӕр ӕвзаг уа, уый хъуамӕ ахуыр кӕна. Уыцы ӕвзаг ме бамбара, мӕнӕн, зӕгъӕм, ӕз дон баназын, фӕдфӕддӕр ма баназӕд. Стӕй иннӕ фарста ма у кӕсын. Адӕймаг кӕсгӕ куы нӕ кӕна, аив литературӕ уа, ӕмдзӕвгӕтӕ уа, газет уа, журнал уа, фыстӕг уа, фыстӕг уа, цыфӕнды дӕр уӕд, уадз мӕ рӕдыдтытимӕ. Фӕлӕ адӕймагӕн йӕ сӕрымагъз афтӕ конд у, ӕмӕ цы нӕ зона, хъӕугӕ дӕр ӕй уый кӕны. Ӕмӕ цыдӕр дзырд куы нӕ зона, уӕд дзы баззайы бынат, мӕнӕ къустӕхсӕн губкӕ куыд у, мӕ цалынмӕ йӕ фарстӕн, йӕхи фарстӕн дзуапп не ссара, уӕдмӕ йӕ афтӕ хӕрдзӕн дӕ мидӕгӕй. Ӕмӕ куыд нӕ ис бакӕсӕн, алы ныййарӕг дӕр афтӕ хъуыды кӕнынмӕ, алы ныййарӕг дӕр хъуамӕ йӕ сывӕллонӕн кӕсын кӕна ногдзау, алы скъола, алы студи, скъоладзау студент ӕнӕмӕнг хъуамӕ кӕса Мах дуг. Уырдыгӕй уӕлдӕр чи ис, уыдон хъуамӕ кӕсой газет Рӕстдзинад, дыгурон ӕвзагыл чи дзуры, уыдон хъуамӕ кӕсой Дигора. Фӕлӕ йӕ уыдон кӕй ранвӕдтон, се ппӕт дӕр сты ӕвзӕр уавӕры. Ӕвзӕр куыд иннӕ республикӕтимӕ абаргӕйӕ, уыдон сты хорз уавӕры, иннӕтӕн кӕуинаг Ома, фысгӕ сӕ нӕ кӕнынц. О, фысгӕ сӕ нӕ кӕнынц. Уыимӕ сӕ хуылфы цы ӕрмӕг и, уый хъӕугӕ, уыимӕ литературӕ райсӕм. Зӕгъӕм, Гӕздӕнты Гайто Бежат Фаризӕтӕй ратӕлмац кодта ӕцӕгӕйдӕр литературон ӕвзагыл. Зӕгъӕм, Хестанты Победа ратӕлмац кодта Джек Лондон. Джек Лондоны, Джек Лондоны. Йӕ уыцы сфӕлдыстад адӕймаг куы нӕ бакӕса, нӕ, ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Абон бирӕтӕ тӕлмацыл сӕхи ныццавтой, фӕлӕ тӕлмац ци, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Фӕлӕ мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр Фаризӕт дӕр йӕ царды бонтӕ ирон филологи арвыста, Хестанты Победа йӕ цард цӕрӕнбон дӕр радиойӕн ныффӕлдыста, ӕмӕ уыдон ӕмӕ цы багаж иронау куыд уыдис, цы миддунеон ӕвӕрӕнтӕ уыдис, уыдон абон мах ӕхсырау куы нӕ баназӕм, уӕд чингуыты баззайдзысты. Мӕ алцӕуыл дӕр дзурын хъӕуы. Мӕ ныр дӕ бон загътат, кӕд раст бамбӕрстон, Мадинӕ уый ӕртыныстӕм скъолайы кой кӕнут фӕццӕгӕн. Ер, куыд фӕзӕгъынц, Мадинӕ мӕнӕн мӕ мадӕй дӕр нӕу, мӕ фыдӕй дӕр нӕу, ӕппындӕр мын ницы бавӕййы. Фӕлӕ цалдӕр хатты скъолайы уыдтӕн нӕ, хъыгагӕн, стыр хъыгагӕн, гом кодтой мӕнӕ ацы нӕбайрагӕй хӕсты сӕ ахуырдзаутӕй чи фӕхъуыдис, уыцы мемориалон зард лӕппутӕн фӕйнӕджытӕ. Мӕ афтӕ бахаудтӕн. Ӕз уыцы директоры разамонӕджы кӕддӕриддӕр-иу баййӕфтон иронау дзургӕйӕ, йӕ ахуыргӕнджытимӕ, йӕ ахуырдзаутимӕ. Ӕмӕ кӕмӕй цӕугӕ у? Директор куы дзура, уӕд уырыссагау на кого равняться? Уыцы скъолайӕн стыр фарн ис, уый тыххӕй мӕн бындур сӕвӕрдта Дегъуаты Владимир ӕмӕ уыцы кад дӕлӕмӕ уадзӕн нӕй. Ӕнӕмӕнг, ме нӕ уадзы Мадинӕ. О, стӕй ма дзы Мадинӕ куы нӕма куыста, уӕддӕр дзы тынг дӕсны ахуыргӕнджытӕ куыстой. Джульетта, Фатимӕ, ныртӕккӕ Фатимӕ Дзасохты кусы Мӕздӕджы скъолайы директорӕй, мӕхи ахуыргӕнӕг Татьяна Уалыты. Диссаджы адӕм дзы куыстой. Уыдон ахуырдзаутӕ хъуамӕ куыннӕ зоной мадӕлон ӕвзаг. Фӕлӕ уӕддӕр абон махӕн айдӕн нӕ ныхас цы у, гыццыл здӕхт, горӕтаг здӕхт цы адӕм дзурынц, уыдоныл худын нӕ хъӕуы. Нӕ хъӕуы. Уыдоны хъӕуы Стыр уыдоны кой скодтон. Херзан ирӕтты кой, иронау сыгъдӕг чи дзуры, уыдоны кой скодтам, фӕлӕ зӕгъӕм, уырыссагау ӕфсӕрмы чи кӕны, уыдонӕн та цы зӕгъдзыстӕм, стӕй уыцы хъуыдыимӕ сразы уыдзыстут ӕви нӕ, иронау уал сахуыр кӕ, уырыссагау та базондзынӕ, уыимӕ разы стут? Нӕ дӕн, нӕ дӕн уыимӕ разы. Уӕрӕсейы ис фыццаг паддзахадон ӕвзаг, уырыссаг ӕвзаг. Нӕ фыдӕлтӕ мӕнӕ Ирыстон Уӕрӕсеимӕ барвӕндӕй куы баиу ис, еуӕдӕй рынмӕ тырныдтой уырыссаг ӕвзаг базоныныл. Абон Кавказы адӕмтӕ куы райсӕм се ппӕты дӕр, уӕд дзы уырыссаг ӕвзагыл ирон адӕмӕй хуыздӕр ничи дзуры мӕ ничи сдзурдзӕн. Иуӕй-иутӕм дзы хъусӕн дӕр нӕй, кӕуыл мӕм ӕрцӕуы. Ӕмӕ абон мах афтӕ куы дзурӕм, мӕнӕ уырыссаг ӕвзаг нӕ хъӕуы, ирон ӕвзаг хъӕуы, иу дзы куыд хъӕуы, иннӕ дӕр афтӕ хъӕуы. Ӕрдӕнцӕгӕн Къоста ӕрхӕссӕм, йе мдзӕвгӕтӕ дыууӕ взагыл дӕр куыд рӕсугъд сты. Та Хъамбердиаты Мысост. Хъамбердиаты ирон литературӕ куы райсӕм, Къоста дӕр семӕ, уӕд Хъамбердиаты Мысосты сфӕлдыстад уырыссаг ӕвзагыл куыд фыст у? Хуымӕтӕг кӕрдзинаг лӕппу. Кӕрдзынӕй уыди, хъыгагӕн уый нӕ зыдтон, фӕлӕ уымӕн куыд фыст у уырыссаг ӕвзагыл, Къоста мӕрдты ма схъӕзӕд, фӕлӕ Къостайӕн дӕр бирӕтӕ афтӕ фыст не сты. Уымӕн ӕмӕ мӕ куы нӕ зыдтаиккой, уӕд абон Расул Гамзатов ӕппӕт дунейыл хъуыст цӕмӕ у. Уымӕн ӕмӕ йӕ тӕлмацгӕнджытӕ хорз уыдысты ӕмӕ сӕ йӕхӕдӕг кастис. Иунӕг ӕмдзӕвгӕ дӕр ын дзы уырыссаг ӕвзагыл нӕ рацыдаид, цалынмӕ йӕхӕдӕг бакастаид, уӕдмӕ. Къоста цӕуыннӕ зыны? Къостайыл дунейыл цы ӕрмӕстдӕр арвыл стъалы судзы. Ӕмӕ Къоста цӕуыннӕ зыны, мӕ тӕлмацтӕ уыдысты. Подстрочный. Ӕмӕ абон бирӕтӕ дӕр подстрочкӕ тынг фӕнизын сты, ӕмӕ уый хорз нӕу. Хъуамӕ подстрочкӕ чи тӕлмац кӕны, уый фӕстӕ ма йӕ бакӕсой ӕцӕг поэттӕ, ӕцӕг ахуыргӕнджытӕ, ӕцӕг литератортӕ. Мӕнӕ ды мӕнӕй цӕмӕй хуыздӕр дӕ, афтӕ нӕ, фӕлӕ цӕмӕй абӕзза. Стӕй мӕхӕдӕгӕй уырыссагау тӕлмац мӕнӕ мах редактортӕй дӕр зӕгъдзыстӕм. Ӕз текст куы ныффыссӕм, нӕ шеф-редактор куы фенын, мын афтӕ фӕзӕгъы, уырыссагау йӕ иронмӕ дзырдӕй дзырдмӕ ма тӕлмац кӕ, фӕлӕ мын иронау зӕгъ, зӕгъгӕ. Мӕн ӕмӕ гӕсгӕ Ладенӕй равдыстон, дзырдтон, нӕ хъуыды кӕнын. Мӕнӕ Къостайы кой нӕ ракодтон. Ис ахӕм ӕфсӕддон адӕймаг у булкъон Бӕттиаты Юра, зӕгъгӕ, цӕрӕнбон бирӕ, йӕ цардамонд бирӕ. Ӕрӕджы нӕуӕдз аз сыххӕст мӕ йын уавӕрӕй пайдагӕнгӕ арфӕ кӕны не ппӕт номӕй дӕр хорз адӕймаг у. Мӕ ратӕлмац кодта Къостайы ирон фӕндыр кӕрӕй-кӕронмӕ. Ӕмӕ уыцы тӕлмац ӕмӕ мӕнӕ уырыссаг фыстӕ кӕй ратӕлмац кодтой подстрочник, уыдон куы абарай, уӕд сты арв ӕмӕ зӕхх. Арв ӕмӕ зӕхх. Ӕмӕ уый тыххӕй фӕзӕгъын, хӕдон кӕрцӕй хӕстӕгдӕр у. Фӕлӕ ӕнӕ кӕрцӕй хӕдоны уазал у. Диссаджы хъуыды загътай. Ӕз дӕр разы дӕн Асланимӕ ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг дӕр зонын хъӕуы. Уый тыххӕй ма иронау куыд зӕгъон, нӕ зонын, фӕлӕ йӕ уырыссагау ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мын ӕй баххуыс кӕнут ратӕлмац кӕнын. У каждого языка есть своя структура и своя душа, и она определяет определенно мышление народа. Ӕвзагӕн дӕр ис йӕхи удвӕццӕгӕн. Зӕгъын фӕфӕнды зон, уырыссагау зон, цыма Залинӕйы хуыздӕр ничи зоны дзурын. Афтӕ ма дзурӕид. Ӕрфедтай Залина ӕртӕккӕ Аида махалак кӕнӕ Аида Залина махалак. Цыма фӕнды зӕгъын, мын афтӕ ныхас рӕстӕг рдӕбон доны кой кодтай, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ ӕмбӕстӕгтӕ куы ацӕуынц фӕсарӕнтӕм, уӕд ӕппындӕр французаг ӕвзаг нӕ зыдта, англисаг нӕ зыдта, немыцаг нӕ зыдта, цы бӕстӕмӕ ацӕуынц ӕвзаг. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сахуыр кӕны. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ ам Ирыстоны цӕргӕйӕ та ирон ӕвзаг сӕ бон нӕ уыдис сахуыр кӕнын. Ис ахӕм дӕнцӕгтӕ. Уымӕн ӕмӕ кӕимӕ дзура. Уымӕн ӕмӕ сыл уым ӕвӕццӕгӕн нӕ худтысты сӕ акцентыл, афтӕ зӕгъӕм. Акцентыл дӕр, стӕй вӕййы иуӕй хатт ахӕм уавӕртӕ ӕмӕ дӕ фӕнддзӕн зӕгъын цыдӕр сусӕгдзинад. Ме нӕ зондзынӕ. Мӕнӕ хуымӕтӕг дӕнцӕг ӕрхӕссон, кӕд ма нын, кӕд ма нын рӕстӕг ис, уӕд ӕфсадмӕ мӕ акодтой, дӕ хӕстӕм бафид, цавӕр хӕс уый нӕ зыдтон, фӕлӕ афӕдз фӕфыстон. Ӕмӕ дзы фӕсмойнаг нӕ дӕн, фӕлӕ цы зӕгъынмӕ хъавын. Лӕууыдыстӕм афтӕ дыгурон, къуыдайраг ӕмӕ ӕз. Ӕмӕ иу ӕртӕ дӕр ныхас кодтам, мӕнӕ нӕ хӕдзӕртты куыддӕриддӕр дзурынц, афтӕ. Мӕм нӕ цур иннӕтӕй чи куы фӕцӕцис, уӕд иу дзых байгом кодта, мӕм нӕм кӕсис, афтӕ вы на каких языках говорите? Ӕмӕ уый рӕсугъд нӕу, фӕлӕ абон ма нӕ бын кӕны иу хъуыддаг. Мӕнӕ буквӕйӕ чи уой, Куы хъуыдаид, нӕ, уӕд алфавит ӕппӕт райдианӕй дӕр уыдаид. Фӕлӕ ӕппӕт фӕстейы мӕ йӕ бынатӕй ныууадзын хъӕуы, не хъӕуы размӕ ивазын. Ӕмӕ мӕнӕ куы райдайынц, мӕнӕ уый язык у, уый диалект у, йед у. Цыфӕнды кой, мӕн дӕр фӕнды. Мӕн дӕр фӕнды къуыдайраг дӕр ӕвзаг уӕд, чысайнаг дӕр ӕвзаг уӕд, ирон дӕр ӕвзаг уӕд, дыгурон дӕр ӕвзаг уӕд, уӕллаг коймаг ныхасдӕхт дӕр ӕвзаг уӕд. Фӕлӕ сӕ пехуымпартӕ куы схонай, уӕддӕр сыл куы нӕ кусай, уӕд сӕ ницы пайда и. Ӕппындӕр дзы мӕнӕ ды хӕфсы крокодил куы хонай, уӕд дзы крокодил нӕ рауайдзӕнис. Алцӕуыл дӕр кусын хъӕуы. Ерне ном баивдзынӕ, мӕ дзы цы дзы рауайдзӕнис. Ӕмӕ алцӕуыл дӕр кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Кӕрӕдзи мын афтӕ ӕрӕджы интернеты тыгъдады нӕ, ӕмӕ чидӕр ныффыста, цӕй, уый фӕстӕ уын зӕгъдзынӕн. Афон мӕнӕ телевизормӕ кӕстӕ хъуыды кӕн, цымӕ дзы чи цы ныффыста. Хорз, дӕ сӕрмагонд сыфы-иуӕй ныффыс, чи цы ныффыста, уый. Ис ма нын рӕстӕг куыдтӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыйас рӕстӕг нӕ нал и, уымӕн ӕмӕ ма нӕм ис Фӕлӕ, сӕ бафӕрсӕм, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй ирон ӕвзагыл дзурой, цӕмӕй къӕпхӕнтӕ ма къӕпхӕнтӕ нӕ фӕлӕ ӕз дӕр рухсагау зӕгъон преграда. Цӕлхдур. Цӕлхдуртӕ ма уа уый тыххӕй. Ладно, мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ирон ӕвзаг хъуамӕ уа общедоступный, кӕй хонынц, цифровой платформӕты. Стӕй ма ирон ӕвзаг кӕд афтӕ зӕгъыс общедоступный, ома се ппӕтӕн хӕст куыд уа, дуканиты сӕрмӕ хъуамӕ уа ирон нӕмттӕ. Махмӕ ис фӕсарӕйнӕгты, фӕлӕ Хуыцау хорз тӕккӕ рауагътой закъӕттӕ, кӕм уырыссагау хъуамӕ уой. Чи зоны, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр фӕзындзысты ирон дуканитӕ. Ирон дуканитӕ, дукани чи хуыйны, ахӕм кӕмдӕр бакастӕн дукани, афтек. Адӕймаг хъуамӕ йӕ бӕстӕйӕн патриот уа. Патриот, иу стыр фыссӕг афтӕ загъта, алы адӕймаг дӕр, дам, хъуамӕ уа патриот ӕмӕ гыццыл националист. Гыццыл дӕ уд куы нӕ рисса, дӕ зӕрдӕ куы нӕ рисса, дӕ кӕстӕрты фидӕныл, дӕ сомбоныл. Мӕнӕ абон бирӕтӕ цӕрынц иу бонӕй. Мӕнӕ искӕй асайон, мӕхион искӕмӕй адавон, цыдӕр акӕнон. Мӕ райсом та цы уыдзӕнис? Мӕнӕ советон дуджы кӕддӕр Англисы сымбырд кодтой, мӕнӕ куыд хуындысты, кусынмӕ саздис ӕхца кусынмӕ. Сымбырд кодтой уым Америкӕйы ӕхца, ӕмӕ дзы рӕстдзинадӕн балхӕдтой машинӕ. Йӕ уырдыгӕй ардӕм. Ӕмӕ сӕ нӕмттӕ баззадысты историйы. Ӕмӕ ма цы ис уымӕй хуыздӕр, ӕмӕ-иу 100 азы фӕстӕ дӕ цоты цот газетты куы кӕсой кӕнӕ искуы куы кӕсой мӕ дзы фыст куы зӕгъӕм там агурайты ма ссарайӕн йӕ хца радта ӕмӕ ауӕй кодта ӕмӕ дзы скодта. Еумӕй хуыздӕр ма цы хъуамӕ уа. Фӕлӕ абон... Уымӕ кӕд ахӕм дӕнцӕг хӕссӕм, уӕд ӕз дӕр иу дӕнцӕг ӕрхӕссон. Ӕрӕджы, ну, дыууӕ азы размӕ Кокайты Тотрадзмӕ иу сылгоймаг ӕрбадзырдта ӕмӕ ссардта Токаты Алиханы къухфыстытӕ, ӕцӕг сӕ фыста, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хӕрӕфырт чызг. Чи зоны, Брутмӕ смой кодта ӕмӕ сӕ уым бамбӕхста кӕмдӕр уӕрмы. Уыцы хӕдзар ныккалдис, чидӕр ӕй балхӕдта, куыд зӕгъ, афтӕ. Мӕ йын сыхӕгты зӕгъынц, ам, дам, бонджын адӕм цардысты, пъадвал асгар. Мӕ дӕр аскарста ӕмӕ дзы ссардта гарузы тыхтон. Куы байгом кодта, уӕд уыцы къухфыстытӕ. Мӕ дзы уыдис ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕцытӕ мыхуыр дӕр нӕ раздысты. Ӕмӕ нӕ иумӕйаг зонгӕ, уый у Тимур Илаты, уыцы рӕстӕг йӕ хӕдзар музей ауӕй кодта, мӕм цыдӕр фӕрӕзтӕ уыдис. Мӕ йӕхицӕн хъуамӕ балхӕдтаид хӕдзар, цӕрӕнуат, фӕлӕ дзы кӕцыдӕр хай радих кодта ӕмӕ сӕ радта, цӕмӕй уыцы чиныг рацӕуа ирон ӕвзагыл, ома Токаты Алиханӕн ног чиныг раздис йӕ ног ӕмдзӕвгӕтимӕ. Уый дӕр та дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Раст зӕгъгӕ, ер Тимур дӕр мын ницы бавӕййы, Хуыцауӕн табу. Фӕлӕ ер Тимуры хуызӕттӕн абон ын мӕнӕн йӕ майдан куы раттиккой Васлав Осети, уӕд ницӕмӕй фӕрӕдииккой. Ой, мӕрдтӕй цы хъисы цы дыууадӕстӕнон раздӕхта, нӕ, уый ничиуал раздӕхтаид. Мӕнӕ ды цы зӕгъыс, уый ничи зыдта. Мӕ телеуынынады дӕр, газетты дӕр, мӕнӕ кӕм цы ницӕйаг и, уыдоныл хъуамӕ ма дзурой, нӕ, фӕлӕ Тимуры хуызӕтты тыххӕй хъуамӕ дзурой, цӕмӕй иннӕтӕ мын афтӕ артау судзой, нӕ мӕ зӕгъой, ӕмӕ ӕз цӕмӕй ӕвзӕрдӕр дӕн, ӕмӕ ӕз дӕр мӕ хъугауӕй кӕнон, мӕ дзы дӕлӕ чиныг рауадзон. Фӕлӕ искӕй асайон, искӕй афтӕ акӕнон. Абон мах сӕрыстыр стӕм, цӕмӕй уый тыххӕй, ӕмӕ нӕм ис ахӕм кадджын уазджытӕ, иронау ирон дзырды фарн чи хӕссы. Зӕлинӕ, стыр бузныг дын. Фыццаг хатт куы фехъуыстон, иронау куы сдзырдтай, изӕрӕй хӕдзармӕ цыдыстӕм, зон, иронау дӕр дзурыс. Мадама уӕд ахӕм ӕхсызгон мын уыдис, мӕ бузныг дын. Дӕ мадӕн бузныг, дӕ ныййарджытӕн, стӕй не скъолайӕн. Бузныг, Лада. Асӕбе, нӕхион хуызӕн дӕ хуымӕтӕг ныхасӕй дӕм дзурын, Аслӕнбег. Гыццыл ӕрмӕ уарзыс мадӕлон ӕвзаг. Цытӕ дзурыс? Уый у дӕ нанамӕ, дӕ бабайы, ӕвӕццӕгӕн, фӕллой. О, мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ иутӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕхи тыххӕй афтӕ зӕгъын, Хуыцауӕн табу нӕ, мӕ уд йӕ фӕхъау, мӕ сӕрӕнвонд, гайтыма иронӕй райгуырдтӕн ӕмӕ Хуыцау иронӕй амарӕд. Йӕ бахӕм уыдысты, ӕфсывӕрӕн мӕ рекламӕмӕ рахизӕм, нӕ? Рахизӕм, фӕлӕ ма нын хъусынгӕнинаг уыдис бӕргӕ. Хомӕ хорз уӕдӕ. Фӕлӕ Лада, зӕрдӕ цӕуыл фӕлӕууа иу ахӕм хабармӕ ацы хайы кӕрон аст ног медицинон пункты Цӕгат Ирыстоны фӕзындзысты ацы азы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фыццаг къӕпхӕны рацарӕзты куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕудзысты национ проект Дӕргъвӕтин ӕмӕ активон цардмӕ гӕсгӕ. Фелсырон-акушерон пункттӕ фӕзындзысты Уӕллаг Ларс ӕмӕ Эзмийы сног ма кӕндзысты, Эзмийы бахатыр кӕнын сног ма кӕндзысты амбулаторитӕ Павлодольскӕй, Терскӕй, Троицкӕй, Уӕллаг Фыййагдоны, Дачнӕйы ӕмӕ Спутникы поселочы. Уымӕй дарддӕр ма бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты ӕртӕ объекты Хӕзныдоны амбулатори Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы филиал Заводской поселочы ӕмӕ цыппӕрӕм поликлиникӕйы сылгоймӕгты консультаци. Ныр та реклама. Фембӕлдзыстӕм цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ. Дуне ис ахӕм фӕрнджын бынат, йӕ бӕркад уӕле исгӕ бынӕй ахадгӕ кӕмӕн у. Фӕлӕ кӕм ис, уый мӕхӕдӕг дӕр нӕ зонын. Уӕдӕ ацӕуын хъӕуӕй бацагурӕм. Еуӕ, уӕйгуыппырсар Нарты, цомут ма мӕ фӕдыл ӕмӕ уын ӕз равдисон уыцы дзӕнӕтон бынат. Уметь дружить. Никогда не проигрывать. Покорять вершины. И всегда приходить на помощь. Преодолевать. И не бояться показать свои чувства. Это делает нас теми, кто мы есть. Элф безалкогольный. Кто, если не мы? Встречайте Новый год с отличным зрением и по отличной цене. Современная хирургия катаракты в клинике «Офтальма». Телефон во Владикавказе 33 33 22. На пути к цели часто возникают сомнения, но новый опыт и впечатления нужны как воздух, как вода. ТБАУ. Энергия, рожденная в горах. Всего за 500 рублей пройдите комплексный осмотр с УЗИ вен ног в клинике «Варикоза нет» Владикавказ. Запись по телефону 77 01 01. Икра от лучших производителей. Без компромиссов. Продукция магазина, которому доверяют. Рыбный маркет «Океан». Город Владикавказ, улица Маркуса, 40. Национ проект «Бинонтӕ-йы фӕлгӕты 13 январы зӕронд ног азы агъоммӕ Ӕрӕфы районы культурӕйы галуаны сценӕйыл равдыстой музыкалон аргъау «Маша ӕмӕ Арсы хабӕрттӕ ног азы». Аргъау режиссер Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, ӕхсӕнадон архайӕг Цӕрикъаты Римӕ. Спектаклы бацархайдтой куыд бынӕттон театры артисттӕ, афтӕ хъӕуы хуымӕтӕг цӕрджытӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма дзы сӕхи бафӕлвӕрдтой сабитӕ дӕр. Нӕ айзӕры уазӕг та у йӕ амидингӕнӕг цӕттӕ у бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурынмӕ йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Дӕ райсом хорз, Рима. Дӕ райсом хорз. Дӕ изӕр хорз. Римӕ куы федтай, дӕ цӕстӕ дӕр ныррухс сты. Изӕр дын бон сси. Абон абон куыстам бахатыр кӕнӕд. Абон куыстам равдыст дӕ райсом хорз Ирыстон. Райдзаст ӕмӕ нӕ цӕстӕ ныррухс сты. Цӕуи саразӕт. Куд радзурдтайтӕ, уотӕ ӕртиндӕсӕймаг январи Чиколай адтӕй премьера. Уой ба еу бонмӕ дууӕ хатти равдистан. Ӕртӕ сахаттебӕл та ӕхсӕз сахаттебӕл. Гъема ӕртӕ сахаттебӕл ка ӕрбацудӕй, етӕ ма дуккаг хатт дӕр ӕрбацудӕнцӕ. Еу сӕ зӕрдӕмӕ бацудайтӕ, уӕхуӕдӕг куд загътайтӕ, уомӕ гӕсгӕ. Минкъий сувӕллӕнттӕ дӕр си адтӕй, хестӕртӕ дӕр. Гыццылтӕ цыппараздзыдтӕ дӕр дзы уыдис. Хуымӕтӕг хъӕуы цӕрджытӕ ахӕм нӕ сывӕллӕттӕ артисттӕ нӕ сты сӕхӕдӕг. Мӕнӕ ку мин загътонцӕ рацо косун, уӕд фиццагидӕр равардтон объявление театрмӕ ӕмбурд кӕнын ма ке фӕндуй фӕсевӕдӕй, зӕгъгӕ. Ӕма хъӕбӕр беретӕ мӕ ниффинстонцӕ. Ма си гъенур кастинг дӕр искодта нӕ равзарумӕ, фал дууӕмхузӕн сувӕллони ма си ке райсдзӕнӕ, ай райсдзӕнӕ ӕви ай райсдзӕнӕ. Ма гъеумӕ гӕсгӕ ба ӕгасей дӕр райстан. Ма архайдтой се ппӕт дӕр? Се ппӕт дӕр, гъо. Архайдтой, уыдис дзы дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз адӕймаджы. Зын нӕ уыдис утӕппӕт Тынг дзӕбӕх уыдис. Сӕ афоныл куы цӕуой, уӕд хорз алцыдӕр. Фӕлӕ, зӕгъӕм, йе рхъӕуты куыд у, зиан дӕр ис, ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр ис, ӕмӕ хистӕртӕ-иу а-а кодтой. Уырдӕм Хӕдзары куыстытӕ. Хӕдзары куыстытӕ, хо. Фал ӕз рӕфтӕ косина, ма куыддӕртӕ куыддӕртӕй. Бахатыр кӕн, рӕфтӕ сцу? Рӕфтӕ сихору. А, хор. Алчи нӕ лӕдӕрета. Лӕдӕрун, фӕлӕ се ппӕт нӕ. Кер куыннӕ Ахуыр кӕндзыстӕм уыцы иу рӕстӕг, Михаил тыххӕй дӕ бафарста. Куыннӕ хицӕн кӕндзысты уӕдӕ, зӕгъӕм, хъӕуы цӕрджыты цы артисттӕ ис, стӕй горӕты цӕрджыты артисттӕ, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр дӕхӕдӕг ӕй загътай хӕдзары хабӕрттӕм афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз режиссер дӕр нӕ дӕн, уӕд аивадмӕ дӕр афтӕ ницы бар дарын. дарын уыйас, фӕлӕ ӕнцондӕр нӕу семӕ кусын, цыма дӕ хуыздӕр ӕмбарынц, нӕ Арина? Хъӕуты. Ай, афтӕ иу ӕрбацыди мӕ иу артисткӕ, йӕ ном ын нӕ зонын. Оф, афтӕ, зӕгъын, скодтай мӕ. Афтӕ бафӕлладтӕн, мӕ зон, цӕмӕй мӕнӕй бафӕлладтӕн, мӕ нӕ ами мӕмӕ цӕрун ӕрцӕуй. О, сӕхуӕдӕг дӕр хизтонцӕ рагӕй сӕмӕ нӕбал адтӕй. Уӕвгӕ та зонӕм ӕй, нӕ бирӕ адӕммӕ уыдис уыцы курдиат артисты дӕсныйад райсын. Бирӕ хистӕрты фӕндыдис ацӕуын уыцы фӕндагыл, фӕлӕ сӕ кӕм сӕ хистӕртӕ нӕ ауагътой, кӕм сӕ хистӕр фсымӕртӕ сӕ нӕ бауагътой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыддӕр сӕ курдиат цыма уым баззадис, ды та сын ӕй райхӕлдтай, радтай сын уыцы фадат, цӕмӕй сӕхи банкъарой артист, цӕмӕй сӕ бӕллиц сӕххӕст уа. Раст зӕгъыс. Еныр еу силгоймаг, силгоймаг нӕмӕ хъулчититӕ ма рацудӕй Хӕзнидонӕй. Еу хатт дӕр нӕ байрӕги кодта. Еу хатт дӕр мадта температурӕ дӕр имӕ уидӕ, хеуӕддӕр ӕрбахъӕртидӕ сӕйгӕй дӕр. Адтӕй нӕмӕ шекерӕй, ӕгасӕй дӕр ӕй зонунцӕ, Бурначти, Бурначти Анатолий, и ӕхуӕдӕг фӕлтӕрдгун актербӕл нимад фал ма хӕццӕ ба е сувӕллӕнттӕ ке адтӕй, уомӕ гӕсгӕ ба ӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕй. Е нур сувӕллӕнттӕн зӕгъинӕ, ӕртӕ сахаттимӕ ӕрбацотӕ, ма дууӕ сахаттибӕл ӕрбахъӕртионцӕ. Уотӕ раги цӕмӕ ӕрбацудтӕ ма уотӕ мӕ фӕндадтӕй, скъолай адтӕ ма, гъо, хӕдзари адтӕ ма, нӕ, ӕстонг нӕ дӕ ма, нӕ, алцӕбӕл дӕр арази адтӕнцӕ. Удта кӕрӕдзей хӕццӕ дӕр фӕллимӕн ӕнцӕ. Е нур ӕртиндӕсӕймаг январи атӕ ку ракастан залмӕ, Уӕд фӕйдтон мадӕ, фидӕ, сувӕллон, баба, кӕмӕн нана. Бийнонтӕ. Бийнонтӕ, е цӕййаргъӕй, удта сӕ цӕститӕ гьатӕ ӕрттивтонцӕ. Е ӕвӕдзи тӕккӕ устурдӕр лӕварӕй режиссерӕн дӕр ӕма актерӕн дӕр. Нур ба, нур ба нӕмӕ дзорунцӕ иннӕ гъӕутӕй дӕр, ӕрбанӕмӕ цотӕ, зӕгъгӕ. Ӕртӕ хатти рагъазтан. Ӕртиккаг хатт ку гъазтан, уӕд нӕмӕ Дур-Дурӕй ӕрбацудӕй автобусӕй. Сурхдигорӕй ӕрбацудӕнцӕ автобусӕй. Нур ба ма сӕ фӕндуй ма сӕ хестӕртӕ дӕр куд фӕйнонцӕ ечи спектакль гье. Мадам иннӕ хъӕутӕй ӕрбадзырдтой ма цӕмӕй бафӕлвара исты сӕвӕрын уым дӕр, нӕ? Ну, ачаргъаубал син равдесӕн. Ӕмӕ ердӕ нӕ фӕндид, зӕгъӕм, ӕрмӕст Ӕрӕфы районы нӕ, фӕлӕ ма, зӕгъӕм, иннӕ районты дӕр бафӕлварын исты. Цас хъару дзы хъӕуы, бахатыр кӕн. Йӕ хъарумӕ гӕсгӕ мӕм иу фарст ис, Рима. Ӕрдӕбон нӕм дӕ разӕй уыдис Зӕлинӕ, не мкусӕг, цыппар сывӕллоны мад. Ӕмӕ уый куыд кусы? Ӕрвылбон афтӕ се ппӕтмӕ кусынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕрды дӕр ды цыппар сывӕллоны мад нӕ театры кусыс, архайыс бирӕ спектакльты. Фӕлӕ ма кӕм ссарыс рӕстӕг, тых, хъару, цӕмӕй ма Цыкола, уый Ногир нӕу, уый Горӕтгӕрон район нӕу, уый Ӕрдоны район дӕр нӕу, уый у дард. Куыд ссарыс рӕстӕг уырдӕм ӕрвылбон цӕуынмӕ? Мадта нӕмӕбӕл баууӕндтиайтӕ. Уӕхӕн тагъд низзур-зур кӕнун, уӕхӕн тагъд ма мӕхецӕн гъудитӕ кӕнун райдайун. Ачи артисттӕн атӕ зӕгъдзӕн, ӕма нӕ атӕ зӕгъдзӕн, сувӕллӕнттӕн ачи бон уобӕл бакосиан. Ани хӕццӕ уобӕл ракосӕ. Ма мин цума рӕстӕг дӕр нӕ рахъӕртуй ардӕги уордӕмӕ гьеуотӕ. Фӕндагыл фӕхъуыды кӕныс уӕдӕттыл? Мадта, гъо, фӕндагыл фӕхъуыды кӕнын, кӕмӕн цы зӕгъон, ай, амӕн, ӕмӕ ахӕм ныхӕстӕ ссарын хъӕуы, мӕн ӕмӕ йӕ характер афтӕ у, йӕ удыконд афтӕ у, ай та ӕндӕрхуызон. Хъуамӕ ма психолог дӕр уай, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ кӕрӕдзимӕ хӕларӕй куыд цӕрой, уый сӕйрагдӕр у. Уымӕн ӕмӕ дзы дублертӕ дӕр уыдис, сывӕллӕтты астӕу дӕр. Ӕмӕ уый сӕйраг у, цӕмӕй хӕларӕй цӕрой. Уӕлӕдарӕс та куыд ссардтат уӕлӕдарӕс? А, уый та, уый та диссаг уыди. Уӕлӕдарӕс нӕй, ӕхца нӕй. Ӕхца нӕй, культуры ӕхца нӕй. Мӕ скӕнӕм. Мӕ йедмӕ бацыдтӕн рӕвдауӕндонмӕ, детский садик. Ӕмӕ мын цыдӕртӕ радтой. Уони райстон, ма сӕ бахастон, ма минкъий сувӕллӕнттӕбӕл уони скодтон, фал хестӕртӕн бачигӕнгӕй. И нур мӕ размӕ се куста Бетъати Роберт, рохсагод. Ниввардта сау нимӕт ӕма уоми адтӕй уӕлӕдарӕс берӕгътӕн. Ма хе нур берӕгътӕ уордӕги райстан. Ич спектакль ма ес робас дӕр. Ма нин ечи робаси уӕлӕдарӕс нӕ испастӕй, фал ӕндӕр артисткӕ ка е ӕхуӕдӕг. бахудта ӕхецӕн. Уӕд ма кӕсун ма чугайнӕгутӕ. Еу кизгӕ хецӕн Валбериси разаказ кодта чугайнаги костюм. Ма рӕсугъд нӕй. Иннӕ ба бузурти адтӕй. Ма е дӕр уомӕ кӕсуй ма уотӕ зӕгъуй, мӕн дӕр ахӕм фӕндуй. Ма е дӕр ӕхецӕн ӕрбахаста, иннӕ дӕр, иннӕ дӕр ма еутемӕй, астемӕй. Цубур дзубанди, ӕнгъезуй уотӕ зӕгъун, ӕма артисттӕ сӕхуӕдӕг сӕхе исаразтонцӕ. Гьенур арсӕн ба гьай-гьай гъудӕй уӕлӕдарӕс. Царм. Гъо, ма уомӕн ба нӕ нӕуӕг директор си ес Хъарданти Ирбег, ӕма уой дӕр хъӕбӕр фӕндуй дзӕбӕх къахдзӕфтӕ, рӕсугъд къахдзӕфтӕ куд кӕна. Ма уой ба е исаразта. Хеуӕттӕ, енур мӕ бон зӕгъун нӕй ма кедӕр нӕ фӕндад. Ӕгасей дӕр уотӕ хъӕбӕр фӕндадтӕй, уотӕ хъӕбӕр гьачи аргъау куд рацӕуа, ма алкедӕр цӕмӕйдӕр ӕнхус кодта. Енур мӕнӕн фиццаг ка загъта, е Темурчи Хетӕг. И ба уӕхӕн адӕймагӕй ма ин мӕнӕ ин истӕбӕл ку дзорай, уӕдта уайтагъддӕр дӕ хӕццӕ райаразиодзӕй, ма ма дин ӕнхус дӕр ракӕндзӕй. Ма уӕхӕн косгутӕ ку уа, уӕхӕн сӕргълӕугутӕ ку уа, уӕд аивадон адӕймаги ба чи гъӕуй? Нихкъуӕрдзин ку кӕнай, уӕд ӕ базуртӕ руадзуй. Фал ин ӕ гъудитӕбӕл ӕнхус ку кӕнай, ӕххуыс ку кӕнай, уӕдта ма цы мӕнӕ дӕ уды цӕхӕрӕй афтӕ Хӕдӕгай арӕх хъусын уыцы ныхас, ома аивадон адӕймагӕн мӕнӕ йӕ базыртӕ куы нӕ лыг кӕнай, зӕгъгӕ, уӕд ома уый уый ууыл дзуры ӕмӕ йын ӕппындӕр ницы ис дзурын? Кӕмдӕр ын зӕгъӕм, Ома бауайдзӕф кӕнын? Бауайдзӕф кӕнын, кӕмдӕр. Ну, уымӕ гӕсгӕ нӕ зӕгъын, ома аивады кусӕгӕн А, уайдзӕф ома мӕнӕн исчи? Нӕ, ӕнӕуи аивад, цавӕрфӕнды Ерманы аивадон адӕймаг зӕгъӕм, мӕнӕ махмӕ дӕр нӕ Базыртӕм гӕсгӕ зӕгъо. нӕ телеуынынады дӕр бирӕ кусджытӕ ис, нӕ, ӕмӕ хатгай афтӕ вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ мах журналисттӕ, нӕ, мах уӕддӕр нӕ зонын адӕмимӕ сразы уыдзӕн ӕви нӕ, фӕлӕ гъер махӕн, зӕгъӕм, афтӕ дӕр рауайы ӕмӕ шеф-редактор исты фӕзӕгъы, нӕ, мах ӕмбарӕм иуырдыгӕй, уымӕн ӕмӕ мах афтӕ аивадон артисткӕтӕ не стӕм афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ гъер мӕнӕ бынтон уӕлмонц ӕнкъарӕнтимӕ чи вӕййы вдохновение кӕй хонынц, уыдӕттыл чи кӕмдӕрты чи Цыбырӕй дын фӕтӕхы. зӕгъон дӕ хъуыды. Уыдонӕн та цыма зындӕр вӕййы семӕ кусын, афтӕ мӕм фӕкӕсы, уымӕн ӕмӕ кӕмдӕр ын бауайдзӕф кӕнын дӕр тӕрсгӕ кӕндзынӕ, истӕмӕ куы фӕхӕрам уа, зӕгъгӕ, уый Но, но аивади ку алли адӕймаг дӕр гъӕуама критикӕ ке хонунцӕ, уобӕл расагъӕс кӕна. Ечи критики дӕр чидӕр раст гъуди фӕууй. Ма ӕз байгъосун. И нур цӕмӕй критикӕмӕ байгъосон, уой туххӕй ба ӕрхудтон ме мкосӕг Малхъарти Залине. Е дӕр адӕмон театри куста Ӕрӕдони. Ӕрдон, о. Куыста ӕви кусы? Нӕ, ныр нал кусы. Тынг ыл лӕгъстӕ кӕнынц, мах дӕр ын балӕгъстӕ кӕнӕм. Залинӕ сразы у. Ӕмӕ уый ӕркодтон. Национ проект «Бинонтӕ-йы фӕлгӕты 13 январы зӕронд ног азы агъоммӕ Ӕрӕфы районы культурӕйы галуаны сценӕйыл равдыстой музыкалон аргъау «Маша ӕмӕ Арсы хабӕрттӕ ног азы». Аргъау режиссер Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, ӕхсӕнадон архайӕг Цӕрикъаты Римӕ. Спектаклы бацархайдтой куыд бынӕттон театры артисттӕ, афтӕ хъӕуы хуымӕтӕг цӕрджытӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма дзы сӕхи бафӕлвӕрдтой сабитӕ дӕр. Нӕ айзӕры уазӕг та уый йӕ амидингӕнӕг цӕттӕ у бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурынмӕ йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Дӕ райсом хорз, Рима. Дӕ райсом хорз. Дӕ изӕр хорз. Римӕ куы федтай, дӕ цӕстӕ дӕр ныррухс сты. Изӕр дын бон сси. Абон абон куыстам бахатыр кӕнӕд. Абон куыстам равдыст дӕ райсом хорз Ирыстон. Райдзаст ӕмӕ нӕ цӕстӕ ныррухс сты. Цӕуи саразӕт. Куд радзурдтайтӕ, уотӕ ӕртиндӕсӕймаг январи Чиколай адтӕй премьерӕ. Уой ба еу бонмӕ дууӕ хатти равдистан. Ӕртӕ сахаттебӕл та ӕхсӕз сахаттебӕл. Гъема ӕртӕ сахаттебӕл ка ӕрбацудӕй, етӕ ма дуккаг хатт дӕр ӕрбацудӕнцӕ. Еу сӕ зӕрдӕмӕ бацудайтӕ, уӕхуӕдӕг куд загътайтӕ, уомӕ гӕсгӕ. Минкъий сувӕллӕнттӕ дӕр си адтӕй, хестӕртӕ дӕр. Гыццылтӕ цыппараздзыдтӕ дӕр дзы уыдис. Хуымӕтӕг хъӕуы цӕрджытӕ ахӕм нӕ сывӕллӕттӕ артисттӕ нӕ сты сӕхӕдӕг. Мӕнӕ ку мин загътонцӕ рацо косун, уӕд фиццагидӕр равардтон объявление. Театрмӕ ӕмбурд кӕнун ма ке фӕндуй фӕсевӕдӕй, зӕгъгӕ. Ӕма хъӕбӕр беретӕ мӕ ниффинстонцӕ. Ма си гьенур кастинг дӕр искодта, нӕ равзарумӕ, фал дууӕм хузӕн сувӕллони ма си ке райсдзӕнӕ, ай райсдзӕнӕ ӕви ай райсдзӕнӕ. Ма гьеумӕ гӕсгӕ ба ӕгасей дӕр райстан. Ма архайдтой се ппӕт дӕр? Се ппӕт дӕр, гъо. Архайдтой, уыдис дзы дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз адӕймаджы. Зын нӕ уыдис утӕппӕт Тынг дзӕбӕх уыдис. Сӕ афоныл куы цӕуой, уӕд хорз алцыдӕр. Фӕлӕ, зӕгъӕм, йе рхъӕуты куыд у, зиан дӕр ис, ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр ис, ӕмӕ хистӕртӕ-иу а-а кодтой. Уырдӕм Хӕдзары куыстытӕ. Хӕдзары куыстытӕ, хо. Фал ӕз рӕфджы косына, ма куыддӕртӕ куыддӕртӕй. Бахатыр кӕн, рӕфджы сцу? Рӕфджы сихоры. А, хор. Алчи нӕ лӕдӕрета. Лӕдӕрун, фӕлӕ мин се ппӕт нӕ. Кер куыннӕ Ахуыр кӕндзыстӕм уыцы иу рӕстӕг, Михаил тыххӕй дӕ бафарста. Куыннӕ хицӕн кӕндзысты уыдӕ, зӕгъӕм, хъӕуы цӕрджыты цы артисттӕ ис, стӕй горӕты цӕрджыты артисттӕ, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр дӕхӕдӕг ӕй загътай хӕдзары хабӕрттӕм афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз режиссер дӕр нӕ дӕн, уӕд аивадмӕ дӕр афтӕ ницы бар дарын уыйас. Фӕлӕ ӕнцондӕр нӕу семӕ кусын, цыма дӕ хуыздӕр ӕмбарынц, нӕ Арина? Хъӕуты. Ай, афтӕ-иу ӕрбацыди мӕ иу артисткӕ, йӕ ном ын нӕ зонын. Оф, афтӕ, зӕгъын, цы кодтай? Афтӕ бафӕлладтӕн, мӕ зон, цӕмӕй мӕнӕй бафӕлладтӕн, нӕ ами мӕмӕ цӕрун ӕрцӕуй. О, сӕхуӕдӕг дӕр хизтонцӕ рагӕй сӕмӕ нӕбал адтӕй. Уӕвгӕ та зонӕм ӕй, нӕ бирӕ адӕммӕ уыдис уыцы курдиат артисты дӕсныйад райсын. Бирӕ хистӕрты фӕндыдис ацӕуын уыцы фӕндагыл, фӕлӕ сӕ кӕм сӕ хистӕртӕ нӕ ауагътой, кӕм сӕ хистӕр фсымӕртӕ сӕ нӕ бауагътой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыддӕр сӕ курдиат цыма уым баззадис, Ды та сын ӕй райхӕлдтай, радтай сын уыцы фадат, цӕмӕй сӕхи банкъарой артист, цӕмӕй сӕ бӕллиц сӕххӕст уа. Раст зӕгъыс. Еныр еу силгоймаг, силгоймаг нӕмӕ хъулчититӕ ма рацудӕй Хӕзнидонӕй. Еу хатт дӕр нӕ байрӕги кодта. Еу хатт дӕр мадта температурӕ дӕр имӕ уидӕ, хеуӕддӕр ӕрбахъӕртидӕ сӕйгӕй дӕр. Адтӕй нӕмӕ шекерӕй, ӕгасӕй дӕр ӕй зонунцӕ, Бурначти, Бурначти Анатолий, и ӕхуӕдӕг фӕлтӕрдгун актербӕл нимадцӕй, фал ма хӕццӕ ба е сувӕллӕнттӕ ке адтӕй, уомӕ гӕсгӕ ба ӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕй. Е нур сувӕллӕнттӕн зӕгъинӕ, ӕртӕ сахаттимӕ ӕрбацотӕ, ма дууӕ сахаттибӕл ӕрбахъӕртионцӕ. Уотӕ раги цӕмӕ ӕрбацудӕ ма уотӕ мӕ фӕндадтӕй, скъолай адтӕ ма, гъо, хӕдзари адтӕ ма, нӕ, ӕстонг нӕ дӕ ма, нӕ, алцӕбӕл дӕр арази адтӕнцӕ. Удта кӕрӕдзей хӕццӕ дӕр фӕллимӕн ӕнцӕ. Е нур ӕртиндӕсӕймаг январи атӕ ку ракастан залмӕ, Уӕд фӕйдтон мадӕ, фидӕ, сувӕллон, баба, кӕмӕн нана. Бийнонтӕ. Бийнонтӕ, е цӕййаргъӕй, удта сӕ цӕститӕ гьатӕ ӕрттивтонцӕ. Е, ӕвӕдзи, тӕккӕ устурдӕр лӕварӕй режиссерӕн дӕр ӕма актерӕн дӕр. Нур ба, нур ба нӕмӕ дзорунцӕ иннӕ гъӕутӕй дӕр, ӕрбанӕмӕ цотӕ, зӕгъгӕ. Ӕртӕ хатти рагъазтан. Ӕртиккаг хаттӕй ку гъазтан, уӕд нӕмӕ Дур-Дурӕй ӕрбацудӕй автобусӕй. Сурх-Дигорӕй ӕрбацудӕнцӕ автобусӕй. Нур ба ма сӕ уод фӕндуй ма сӕ хестӕртӕ дӕр куд фӕйнонцӕ ечи спектакль гье. Мадам иннӕ хъӕутӕй ӕрбадзырдтой ма цӕмӕй бафӕлвара исты сӕвӕрын уым дӕр, нӕ? Ну, ачи аргъаубӕл син равдесӕн. Ӕмӕ ердӕ нӕ фӕндид, зӕгъӕм, ӕрмӕст Ӕрӕфы районы нӕ, фӕлӕ ма, зӕгъӕм, иннӕ районты дӕр бафӕлварын исты. Цас хъару дзы хъӕуы, бахатыр кӕн. Йӕ хъарумӕ гӕсгӕ мӕм иу фарст ис, Рима. Ӕрдӕбон нӕм дӕ разӕй уыдис Зӕлинӕ, не мкусӕг, цыппар сывӕллоны мад. Ӕмӕ уый куыд кусы? Ӕрвылбон афтӕ се ппӕтмӕ кусынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕн, ды дӕр ды цыппар сывӕллоны мад нӕ театры кусыс, архайыс бирӕ спектакльты. Фӕлӕ ма кӕм ссарыс рӕстӕг, тых, хъару, цӕмӕй ма Цыкола, уый Ногир нӕу, уый Горӕтгӕрон район нӕу, уый Ӕрдоны район дӕр нӕу, уый у дард. Куыд ссарыс рӕстӕг уырдӕм ӕрвылбон цӕуынмӕ? Мадта нӕмӕбӕл баууӕндтиайтӕ. Уӕхӕн тагъд низзур-зур кӕнун, уӕхӕн тагъд ма мӕхецӕн гъудитӕ кӕнун райдайун. Ачи артисттӕн атӕ зӕгъдзӕн, ӕма нӕ атӕ зӕгъдзӕн, сувӕллӕнттӕн ачи бон уобӕл бакосиан. Ани хӕццӕ уобӕл ракосӕ. Ма мин цума рӕстӕг дӕр нӕ рахъӕртуй ардӕги уордӕмӕ гье уотӕ. Фӕндагыл фӕхъуыды кӕныс уыдӕттыл? Мадта, гъо, фӕндагыл фӕхъуыды кӕнын, кӕмӕн цы зӕгъон, ай, амӕн, ӕмӕ ахӕм ныхӕстӕ ссарын хъӕуы, мӕн ӕмӕ йӕ характер афтӕ у, йӕ удыконд афтӕ у, ай та ӕндӕрхуызон. Хъуамӕ ма психолог дӕр уай, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ кӕрӕдзимӕ хӕларӕй куыд цӕрой, уый сӕйрагдӕр у. Уымӕн ӕмӕ дзы дублертӕ дӕр уыдис, сывӕллӕтты астӕу дӕр. Ӕмӕ уый сӕйраг у, цӕмӕй хӕларӕй цӕрой. Уӕлӕдарӕс та куыд ссардтат, уӕлӕдарӕс? А, уый та, уый та диссаг уыди. Уӕлӕдарӕс нӕй, ӕхца нӕй. Ӕхца нӕй, культуры ӕхца нӕй. Мӕ скӕнӕм. Мӕ йедмӕ бацыдтӕн рӕвдауӕндонмӕ, детский садик. Ӕмӕ мын цыдӕртӕ радтой. Они райстон, ма сӕ бахастон, ма минкъий сувӕллӕнттӕбӕл уони скодтон, фал хестӕртӕн бачигӕнгӕй. И нур мӕ размӕ се куста Бетъати Роберт. Рухсагот. Ниввардта сау нимӕт ӕма уоми адтӕй уӕлӕдарӕс берӕгътӕн. Ма хенур берӕгътӕ уордӕги райстан. Ич спектакль ма ес робас дӕр. Ма нин ечи робаси уӕлӕдарӕс нӕ испастӕй, фал ӕндӕр артисткӕ ка е ӕхуӕдӕг бахудта ӕхецӕн. Вот ма кӕсун ма чугайнӕгутӕ. Еу кизгӕ хецӕн Валберише разаказ кодта чугайнаги костюм. Ма рӕсугъд нӕй. Иннӕ ба бузурти адтӕй. Ма е дӕр уомӕ кӕсуй ма уотӕ зӕгъуй, мӕн дӕр ахӕм фӕндуй. Ма е дӕр ӕхецӕн ӕрбахаста, иннӕ дӕр, иннӕ дӕр ма еутемӕй, астемӕй. Цубур дзубанди, ӕнгъезуй уотӕ зӕгъун, ӕма артисттӕ сӕхуӕдӕг сӕхе исаразтонцӕ. Гьенур арсӕн ба гьай-гьай гъудӕй уӕлӕдарӕс. Царм. Гъо, ма уомӕн ба нӕ нӕуӕг директор си ес Хъарданти Ирбег, ӕма уой дӕр хъӕбӕр фӕндуй дзӕбӕх къахдзӕфтӕ, рӕсугъд къахдзӕфтӕ куд кӕна. Ма уой ба е исаразта. Хеуӕттӕ, енур мӕ бон зӕгъун нӕй ма кедӕр нӕ фӕндад. Ӕгасей дӕр уотӕ хъӕбӕр фӕндадтӕй, уотӕ хъӕбӕр гьачи аргъау куд рацӕуа, ма алкедӕр цӕмӕйдӕр ӕнхус кодта. Енур мӕнӕн фиццаг ка загъта, е Темурчи Хетӕг. И ба уӕхӕн адӕймагӕй ма ин мӕнӕ ин истӕбӕл ку дзорай, уӕдта уайтагъддӕр дӕ хӕццӕ райаразиодзӕй, ма ма дин ӕнхус дӕр ракӕндзӕй. Ма уӕхӕн косгутӕ ку уа, уӕхӕн сӕргълӕугутӕ ку уа, уӕд аивадон адӕймаги ба чи гъӕуй? Нихкъуӕрдзин ку кӕнай, уӕд ӕ базуртӕ руадзуй. Фал ин ӕ гъудитӕбӕл ӕнхус ку кӕнай, ӕххус ку кӕнай, уӕдта ма цы мӕнӕ дӕ уды цӕхӕрӕй афтӕ хъуамӕ Хӕдӕгай арӕх хъусын уыцы ныхас, ома аивадон адӕймагӕн мӕнӕ йӕ базыртӕ куы нӕ лыг кӕнай, зӕгъгӕ, уӕд ома уый уый ууыл дзуры ӕмӕ йын ӕппындӕр ницы ис дзурын? Кӕмдӕр ын зӕгъӕм, Ома бауайдзӕф кӕнын? Бауайдзӕф кӕнын, кӕмдӕр. Ну, уымӕ гӕсгӕ нӕ зӕгъын, ома аивады кусӕгӕн А, уайдзӕф ома мӕнӕн исчи? Нӕ, ӕнӕуи аивад, цавӕрфӕнды Ерманы аивадон адӕймаг, зӕгъӕм, мӕнӕ махмӕ дӕр нӕ Базыртӕм гӕсгӕ зӕгъо, нӕ телеуынынады дӕр бирӕ кусджытӕ ис, нӕ, ӕмӕ хатгай афтӕ вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ мах журналисттӕ, нӕ, мах уӕддӕр нӕ зонын адӕмимӕ сразы уыдзӕн ӕви нӕ, фӕлӕ гьер махӕн, зӕгъӕм, афтӕ дӕр рауайы ӕмӕ шеф-редактор исты фӕзӕгъы, нӕ, ме мах ӕмбарӕм иуырдыгӕй, уымӕн ӕмӕ мах афтӕ аивадон артисткӕтӕ не стӕм афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ гьер мӕнӕ бынтон уӕлмонц ӕнкъарӕнтимӕ чи вӕййы вдохновение кӕй хонынц, уыдӕттыл чи кӕмдӕрты чи Цыбырӕй дын фӕтӕхы. зӕгъон дӕ хъуыды. Уыдонӕн та цыма зындӕр вӕййы семӕ кусын, афтӕ мӕм фӕкӕсы, уымӕн ӕмӕ кӕмдӕр ын бауайдзӕф кӕнын дӕр тӕрсгӕ кӕндзынӕ, истӕмӕ куы фӕхӕрам уа, зӕгъгӕ, уый Но, но аивади ку алли адӕймаг дӕр гъӕуама критикӕ ке хонунцӕ, уобӕл расагъӕс кӕна. Ечи критики дӕр чидӕр раст гъуди фӕууй. Ма ӕз байгъосун. И нур цӕмӕй критикӕмӕ байгъосун, уой туххӕй ба ӕрхудтон ме мкосӕг Малхъарти Залине. Е дӕр адӕмон театри куста Ӕрӕдони. Ӕрдон, о. Куыста ӕви кусы? Нӕ, ныр нал кусы. Тынг ыл лӕгъстӕ кӕнынц, мах дӕр ын балӕгъстӕ кӕнӕм, Залинӕ сразы у. Ӕмӕ уый ӕркодтон. Ӕрцыди ӕмӕ мын уый цыдӕртӕ загъта. Ӕмӕ йӕм байхъуыстон, хахай. Нырма уотӕ, еуемӕй иннемӕ куд рахезӕн. Уотӕ дӕр ма ӕма артисттӕ нечи барӕ ку радтай режиссери барӕ, нӕ? Еу артистмӕ еу гъудитӕ ес, иннемӕ ба иннӕ гъудитӕ. Ӕма алкӕмӕ ку игъоса режиссер, уӕд си нечи рауайдзӕнӕй. Уомӕн ӕма режиссери бал сагъӕс кӕнуй ӕгас медиесбӕл, нӕ ӕгас Спектакле чи рауайдзӕй, цӕбӕлти цӕуӕн ма кумӕ рацӕуджӕнӕн. Енур артист ба уой нӕ фӕззонуй ма хай-хай имӕ уод фӕккӕсуй атӕ хуӕздӕрӕй, иннӕ ба уоддзуй атӕ хуӕздӕрӕй. Ма игъосун гъӕуй фауддӕр дӕхе гъудибӕл ба цӕугӕй. Цыбыр ныхасӕй мӕнӕ иу хӕринаг цалдӕр сылгоймаджы куы кӕной, дзы ницы рауайдзӕн, афтӕ режиссеры куыст дӕр. Ницы. Ницы. Бамбӕрстам. Гъер раст нӕ вӕййы дарддӕр цы пълӕнттӕ ис адӕймагмӕ уымӕй фӕрсын, фӕлӕ уӕддӕр йе рхӕстӕгдӕр рӕстӕг чи зоны ӕмӕ кӕд цавӕрдӕр проектмӕ дӕхи цӕттӕ кӕныс, кӕд дӕм мыййаг ис цавӕрдӕр хъуыдытӕ дӕ хорзӕхӕй Ес, ес. Гъенур ачи сувӕллӕнттӕ отӕ берӕ бауарзтонцӕ сценӕ, ӕма мӕ рафинсунцӕ телефони. Никум нӕбал цӕуӕн сценӕ, нӕбал цӕуӕн сценӕмӕ, зӕгъгӕ. Ма нӕмӕ гастрольтӕ уодзӕй, гастрольтӕ нӕмӕ уодзӕй. Фенынӕй, дам, фехъусын, махмӕ та фенын дӕр ма фехъусӕн ис, ӕмӕ иу скъуыддзаг мӕн бар дӕттыс бакӕсынмӕ. Дӕхи ист видеомӕ гӕсгӕ. Табуафси, табуафси. Хой скодтон. Диссаджы Къулбадӕг Къулбадӕг Цал дын сты? Фондзӕй сты. Мӕ дзӕбӕх хъазынц, мӕхӕдӕг дӕр ма дзы фӕтарстӕн, чызгмӕ куы бауырдыг ис. Фӕлӕ о арс цыдӕр ахӕм цӕгӕрсы хуызӕн уӕзбын. Хабар дзӕбӕхтӕ. Артист у ӕви хуымӕтӕг адӕм, хуымӕтӕг цӕрӕг? Генр йӕ Шекери куыста сӕ культури хӕдзари сӕргълӕууӕгӕй куста. Нур нӕбал косуй. Фал чидӕр ӕскъуддзӕгтӕ ин фӕйдтон интернети, ма имӕ бадзорун кодтон, ма ин хабар ракурдтан, цӕмӕй ӕрбацӕуа, ӕма хъӕбӕр зӕрдӕй бакуста етӕ. Цас цыди йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ спектакль? Сахат ӕма 15 минутти. Хабар бирӕ нӕу ма сывӕллӕттӕн дзӕбӕх цӕмӕй ма бафӕллайой, уый тыххӕй. Бузныг дын, стыр бузныг, Аида, фӕлӕ мын сабыргай нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Цӕттӕ дӕ уынгмӕ рацӕуын ӕмӕ изӕрыгон атезгъо кӕнынмӕ. Ӕртӕккӕ. Уазал у цыма, фӕлӕуу. Цыдӕр алӕмӕтаг рӕсугъддзинад дзы бӕргӕ ис, фӕлӕ ацафон цыма тезгъо кӕнынмӕ гӕрӕгмӕ. Алӕмӕттаг рӕсугъддзинад дӕр хорз у, фӕлӕ Хъызт-зымӕгӕн йӕ уацары бахауын бынтон зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕу. Уӕртӕ ма кӕс Камчаткӕйы хабӕрттӕм. Миты хъӕпӕнтӕ бӕрзонд дзы афтӕ сты, ӕмӕ йӕ цӕрджытӕн сӕ уарзондӕр ирхӕфсӕнтӕй иу сси фӕндзӕм уӕладзыгӕй миты рагъмӕ гӕпп кӕнын. Федтай? Агӕпп кӕнис дӕ афтӕ? Агӕпп кӕндзынӕн. Краснодары Тагир ихы къӕрмӕджыты бахаудысты хъӕддаг бабызтӕ, фӕлӕ сарӕхстысты ӕмӕ нарӕг ацӕуӕнтӕ сарӕзтой. Кӕд сӕ рады ленк кӕнын бахъуыд, уӕддӕр ортӕ сӕм бакӕсут. Цымӕ сӕм фӕндагыл дасӕй цӕуын сӕхи гъдӕуттӕ ис, мӕнӕ ПДД кӕй хонынц? Уый дын нӕ зӕгъдзынӕн, Лада, фӕлӕ нӕ нӕхи дӕр хъызтзымӕг уазӕлттӕ бӕргӕ нын нӕхи хорз уаид, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм. Айда, иу ныхасӕй, ӕцӕг зымӕг нын нӕ цӕстытӕ рӕвдауы, уадз ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдӕтӕ дӕр рухс кӕной ӕрмӕстдӕр хорз хабӕрттӕ Римӕ дӕуӕн дӕр ӕнӕниз ӕмӕ хъӕлдзӕг изӕртӕ ӕрвитут. Ир царды хӕрзтӕй хайджын ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.